Hello, hello. Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj, nyob zoo sawv ntxov. Nyob zoo tsaus ntuj rau cov Hmoob Fab Kis na, ces nyob zoo sawv ntxov rau cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kwv tij Hmoob Nplog yom. Ces tim Meskas kuj yog nyob zoo yuav tsaus ntuj thiab lauj. Ho ntawm peb no mas tsaus ntuj lawm, ces ntawm peb yog nyob zoo tsaus ntuj na. Nyob zoo tsaus ntuj rau nej txhua leej txhua tus. Ua ntej kuv yuav pw no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab yom. Kuv kuj xav los hais ob peb lo lus rau nej txhua leej txhua tus no, coob leej coob tus yom, puas leej phav leej. Nej pom tias muaj dab tsi ne uas kuv nyuam qhuav pom li puag ta kuv hais ntawd na. Kuv nyuam qhuav pom tau li ntawm uas plaub tsib xuab moos lawm na yom. Ces uas zoo li uas tus Maum Yias Thoj uas lim hiam dag noj dag haus na, raws li kuv paub ces nws tab tom muab nyiaj ntiav na. Raws li kuv paub, raws li lawv hais rau kuv, qhov no mas raws li lawv hais rau kuv xwb. Ces nws tab tom muab nyiaj ntiav ib co uas nws ib co qhev na yom, ib co tib neeg nws paub na, nws tab tom muab nyiaj ntiav lawv no na, muab nyiaj ntiav lawv ua ib co niag Facebook cuav na, ua ib co Facebook cuav uas yog mus nyiag lwm leej lwm tus li duab ces coj los ua Facebook no na. Ces tej zaum nej yuav pom thiab mas yom, cov niag Facebook cuav yog cov niag poj niam, feem ntau yog poj niam xwb no, cov niag Facebook cuav na. Es tuaj mus muab kuv daim duab los rau ces sau ntawv lam tau lam sau yam tsis muaj qab hau, sau tsis muaj qab hau, sau tsis muaj pov thawj, sau ua dog ua dig li na. Sau ua dog ua dig nim hais tias kuv pab Hmoob Nyab Laj mas kuv nim tos ib yam dab tsi, kuv nim hais, kuv nim pab cov uas yog muab nyiaj rau kuv xwb kuv thiaj pab. Cas tsis meej pem li. Nej cov ua Facebook cuav es mus pab pab tus Maum Yias Thoj uas lim hiam dag noj dag haus na, kuv xav tias, nej mloog kuv hais zoo, kuv xav tias txij hnub no mus tom ntej na, nej nqa lub tais no, thaum twg Maum Yias tso zis tso quav ces nej cuag nej muab noj thiab nej muab do nej haus xwb. Nej ruam dhau, tej neeg tsis ruam li nej xav na. Nej tuaj nej Facebook cuav, nyuam qhuav ua tshiab tshiab xwb, muaj kaum tawm leej tus phooj ywg, 20 tawm leej tus phooj ywg, mus nyiag luag tej duab coj los tso rau hauv. Nej ua li no ces tus tib neeg uas hlwb kua quav thiab hlwb rwj hlwb kua paug thiaj ntseeg nej xwb na, nej puas paub? Yog nej ua qhov tseeb mas nej tuaj kiag li kuv no, nej tuaj kiag li kuv no nawb, tus tseeb tseeb tus tiag tiag li no nawb, muab kiag pov thawj coj los tso zom zaws saum uas Facebook, tso zom zaws pov thawj na, li no mas lawv thiaj ntseeg nej nawb. Peb yuav pov thawj xwb hos, yog tias tib neeg lub qhov ncauj hais lus thiab tej niag ntawd leej twg sau los tau tag nrho na, tej niag Facebook cuav ntawd leej twg ua los tau tag nrho na. Koj txawm yuav ua 10 tus Facebook, 20 tus Facebook los tau tag nrho li na. Es nkim nej lub sij hawm xwb los tsis muaj tib neeg ntseeg nej os. Cov ntseeg nej ces kuv hais ncaj yog cov niag ruam ib yam nej thiaj ntseeg nej xwb. Yog nej hais tau cov lus li nej sau ntawd na, nej nrhiav pov thawj tuaj mas, nej nrhiav cov pov thawj, nej tias cov Hmoob Nyab Laj leej twg muab nyiaj rau kuv ces kuv thiaj pab. Tsis muaj leej twg muab nyiaj rau kuv na. Txaus luag, kuv hais kuv xav luag thiab. Tsis muaj leej twg muab nyiaj rau kuv. Nej xav hais tias nej ntiav kuv 200 dollar xwb kuv sim hais nej cov teeb meem no. Nej mus ruam tau na. Nej mus poob ob, kuv xav luag nej cov ruam, kuv hais rau nej, 200 dollar rau kuv me ais xwb na. 200 dollar rau kuv. Me me rau kuv, kuv siv ib hnub tag. Me me, yuav cas ntiav rau kuv lawm. Ho yog nej leej twg xav ntiav kuv no ces kuv hais kuv tus nqi rau nej na, 10,000. 10,000. Yog nej xav ntiav kuv, nej yuav ntiav kuv ib yam tsi rau nej na, kom kuv los pab nej hais nej tej teeb meem lauj, pab tiv thaiv nej lauj, hais ub hais no lauj. Kuv tus nqi kuv hais rau nej paub tam sim no tau kawg mas yog nej xav ntiav los lus tias ntiav kuv no, 10,000 dollar no, 100 lab kij no. Mas seb kuv mam xav seb kuv puas kam thiab os, kuv tsis tau tias kuv kam os, Seb puas tsim nyog kuv hais tsis tsim nyog kuv hais thiab. Ho nej hais nyuam qhuav ob nyuag pua, ntiav kuv ob nyuag pua, 200 nej pluag dhau kuv twb pub rau nej na. Nej puas xav kuv pub nej na? 200 tsawg dhau, 200 nej ntiav tsis tau kuv tus no, 200 na, ntiav tsis tau ib sim neej no 200, qhia nej paub li ntawd na. Thiab tshwj xeeb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj na, 99% lawv tsis rov taw tuav ntuj rau kuv, 99%. Ho lawv paub tias kuv hlub lawv, lawv paub tias kuv pab lawv, lawv tsis rov taw tuav ntuj rau kuv ib zaug. Cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, tsawg tsawg tus thiaj ua li ntawd rau kuv xwb na. Feem coob lawv yeej tsis ua kiag li na, vim tias lawv paub kuv tias kuv hlub lawv tiag tiag. Ok, qhia nej paub li ntawd na. Es kuv qhia rau nej paub hais tias ua li puas tas kuv hais ntawd yom, nej pom tau li plaub tsib xuab moos los no na. Muaj ib co, kuv kuj tsis pom ntau thiab, kuv pom li ob tug kiag xwb no, kuv pom ob tug ua Facebook cuav ob niag poj niam yom. Thiab cov niag Facebook cuav xwb. Muab kuv tej duab coj mus lo mas nim sau ntawv npaum ub npaum no, sau tias Hmoob Nyab Laj ntiav kuv thiaj hais ntuj. Hmoob Nyab Laj lawv yeej poob nyiaj na, txawm lawv tsis ntiav kuv los kuv yeej hais, tsis tas yuav ntiav kuv. Nej puas pom tej leej twg ntiav tau kuv na? Nej mus nrhiav kom tau Pov Thawj tuaj na. Mus nrhiav kom tau Pov Thawj tuaj. Nej nrhiav kom tau Pov Thawj tuaj tias leej twg ntiav kuv, kuv pom xeeb muab kiag 10,000 dollar pub koj dawb dawb. Nrhiav tuaj ne. Nrhiav tuaj mas. Nej cov niag ruam na, nej ua cov niag Facebook cuav tuaj pab niag maum yias vuab tsuab. Kuv paub tias ntshe tseem yog ib tug tseem yog niag ua kab zuag plhu ruam na kuv xav. Kuv saib ib tug Facebook muaj ntsis zoo li kab zuag plhu ruam, muaj ntsis zoo li nws yog tus ua na. Tab sis mas tos me me, nej cov ua Facebook cuav nej tos me, kuv mam tshawb nrhiav nej tus IP na. Nej tsum paub tias ib tug Facebook thiab ib lub computer thiab ib qho dab tsi li YouTube los dab tsi los xij, nws muaj ib qho chaw nyob, peb hu tias IP no na. Nej cia kuv, yog kuv muaj caij, ntshe kuv tsis muaj caij vim tias nws tshawb qhov no mas tshawb nyuaj nyuaj heev na. Yog kuv tshawb nws tus IP ces kuv paub tias nej yog leej twg kiag na. Kuv qhia ncaj rau nej, nej txhob ruam ruam. Nej tsis paub txog tej no los? Nej cov uas ruam ruam li tus kab zuag plhu ruam ntawd na, es pheej ua tej neeg Facebook cuav tuaj cem kuv. Tshawb kiag tus IP ces paub tias yog tib tug tib neeg xwb na. Kuv qhia rau nej cov ruam ruam es pheej nyiam nyiam ua Facebook cuav, pab pab tus maum yias Thoj dag noj dag haus na. Kuv tshawb kiag tus IP cuav nej tuaj cem kuv ntawd na, piv kiag rau nej tus IP tias tiag nej tus Facebook ces yog tib tug ces yog nej xwb na, qhia nej paub li ntawd na. Qhov no kuv siab zoo kuv qhia rau nej paub ua ntej os. Qhov no kuv muab hais yuam kev xwb, tiag kuv tsis xav qhia nej na. Tiag tiag kuv tsis xav qhia nej, kuv hais yuam kev li kav liam mas yuav li. Ces kuv tsuas hais no rau nej xwb na, kuv hais no rau nej xwb tias kom nej ceev faj cov niag Facebook cuav no. Nej yog tib neeg nyob mas nej tsum ntse os. Yog nej ruam ruam nej pom kiag li ntawd nej ntseeg kiag, pom kiag nej ntseeg kiag ces nej thiaj raug dag, nej thiaj poob nyiaj rau tus maum yias vuab tsuab no, nej thiaj raug lawv dag yooj yooj yim mas vim tias nej lub hlwb na qeeb qeeb. Ua cas tsis hu kuv thiab, tos me me, tos me, tos me, leej twg hu kuv los tos me mas. Ces qhov no ntag, qhov kuv hais nej na, qhov no, txhob hlwb qeeb qeeb no, hlwb yuav tsum ceev ceev, xav deb xav dav no, tsis txhob tias koj pom kiag ntseeg kiag. Facebook cuav, tej ntawv sau cuav ntawd tsis yog pov thawj no, ok. Koj ua los tau, kuv ua los tau, leej twg ua los tau, tej ntawd cuav xwb na. Koj xav ua ib tug Facebook cuav mus cem leej twg los tau tag nrho. Nws zoo li ntawd xwb na, ces tej ntawd yog nej ntsia ces nej saib kiag tias ua cov niag cuav, twb tsis muaj pov thawj ib qho lam tau los sau lam tau los hais li, tsis muaj leej tawm, yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg tawm tuaj tias o, Tshee hais li no, Tshee hais no rau peb, peb hais no rau Tshee. Twb tsis muaj li na, tsuas muaj lawv tias ua kuv tsaug xwb na, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj na, lawv tsa tes kuv tsaug xwb na. Nej pom lawv cem kuv na, no, nej pom lawv hais tsis kuv cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, lawv tsa tes ua kuv tsaug xwb na, lawv niaj hnub tuaj thov kuv, tam sim no muaj txog 100 leej xwb na, nej xav paub qhov tseeb los. Kuv muaj ib co video nyob qhov no lawv xa rau kuv na ntau heev kuv tsis tau tso xwb no kuv mam tso. Tam sim no kuv suav thaj tsam li 50 leej kiag no, kuv xa tau lawv cov video yom, ib leeg ib leeg ib leeg thaij ib qho video xa rau kuv hais txog uas tus maum yias nrog noj dag haus na, tab sis kuv mam tso no. Es kuv hais no rau nej xwb na, hais tias nej ua tib neeg nyob nej yuav tsum ntse hauv nej lub paj hlwb, nej txhob ntse ntawm nej lub qhov muag nej lub pob ntseg. Nej pom kiag ntseeg kiag, hnov kiag ntseeg kiag. Qhov no cov tib neeg ruam no, Nkawd cov neeg ntse mas zoo li kuv na. Zoo li kuv na, kuv pab tau nej os. Tsis muaj leej twg dag tau kuv mas nej tsum kawm kuv tus cwj pwm na. Xav deb xav dav no. Ok, koj txhob ntse ntawm koj lub qhov muag, koj txhob ntse koj lub qhov ntsej, koj ntse hauv koj lub paj hlwb no. Yam uas koj pom lawv tuaj sau nyob rau hauv YouTube, hauv Facebook ntawd, yam koj hnov xwb, txhob maj maj ntseeg, txhob maj maj thuam no. Koj yuav tsum muaj pov thawj txaus tias qhov ntawd tseeb mas koj mam li ntseeg, koj mam li thuam, koj mam hais os. Li kuv na, thaum kuv hais tus Maum Yias no los kuv muaj pov thawj txaus dhau kuv thiaj hais os. Nej ntsia lwm leej lwm tus ua lag luam nyob hauv Facebook yom, coob coob li nej pom yom, cov nkauj Hmoob Nplog, nkauj Hmoob Thaib, nkauj Hmoob Meskas yom. Nej puas pom kuv mus rhuav leej twg txoj lag luam mas? Kuv tsis rhuav lauj, vim tias lawv tsis dag ne, ces kuv kuj tsis rhuav. Es kom nej meej pem no, tej neeg Facebook cuav no ces leej twg ua los tau tag nrho. Hais no rau nej xwb no, es peb tib neeg nyob peb tsum ntse hauv peb lub paj hlwb, peb txhob ntse ntawm peb lub qhov muag thiab peb lub qhov ntsej no. Ok, es nej pom tej ntawd lawv sau thiab nej pom tej neeg Facebook cuav no sau ntawv cem kuv iab liam kuv na, ces nej mus hais tias yog tseeb tiag koj tawm kiag koj tus kheej ntsej muag tuaj ces peb ntseeg. Koj tawm kiag tuaj li tshee na, koj tuaj hais kiag li tshee hais ces peb ntseeg koj. Hais twb tsis tau ntseeg thiab na, hnov lub suab tsis tau ntseeg thiab, muab kiag tau pov thawj los tias leej twg poob nyiaj rau tshee no na, muab pov thawj os. Ho yog hais lub qhov ncauj ces li kuv hais tib neeg lub qhov ncauj na, tib neeg lub qhov ncauj xwb ces hais li cas tau tag nrho. Muab piv txwv ib qho yooj yim yom, piv txwv tias koj hais tias koj mas nim muaj nyiaj, koj mas nim muaj txog lab lab dollar, koj twb hais tau ne, tiam sis twb tsis tseeb ne. Koj mas nim nyob tsev mas ob peb txheej kaum tawm lub tsheb, koj twb hais tau ne, twb tsis tseeb ne. Kuv los hais tau ib yam thiab, kuv muaj nyiaj txog pua phav dollar, kuv muaj txog peb lub tsheb, kuv nyob tsev nyiaj tsev kub xwb, kuv twb hais tau ne, tab sis twb tsis tseeb ne. Leej twg hais los tau tag nrho, lub qhov ncauj hais xwb na. Ces cov niag tib neeg ua Facebook cuav ces zoo ib yam ntawd xwb, lawv yuav hais li cas los tau. Qhov tseem ceeb pov thawj xwb na, tuaj zaum kiag ntawd, coj tus tib neeg ntawd tuaj zaum kiag ntawd tham pem rau peb mloog, nthuav pov thawj rau peb saib. Qhov no no qhov tseeb na, kom nej ntse ntse, nej pom tej neeg Facebook cuav, tej neeg YouTube cuav es tsis muaj duab tsis pom tej neeg tuaj mus sau ntawv ces nej tig pob tw tso paus rau xwb no, tso paus rau niag xwb. Ok, li no xwb no los, li no xwb, peb mam sib ntsib tag kis na, tag kis kuv ua ib daim rau tus Maum Yias Thoj Vuab Tsuab no lauj. Tag kis yog Maum Yias Thoj daim na, rau qhov tias kuv muaj hauj lwm ntau dhau. Pw zoo nej no, bye bye na, ok.